sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdangdangag dito'y programa tayo. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyagita, ket impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Darwin, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Ket sapay kuma, tamapili yumat nga idrama to'y surat ko. Gapu iti pan nakapasakit ti riknak ken ayat, napanunot ko ti agabroad. Barang ijay ko ang mailiwliwag ti sakit nga impaay kanyak ti kaayan ayat ko. Aginggaan amok ni Sheila. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Ayan, nabartag ka manan, Darwin. Saan mo na nanang? Slight only. Iti na minsan, nabartag ka manan ang nagawin. Abay, ada ka di parikot mau. Awan. Naimasak lang ti nakinom ka dagiti friend ko. Ay, unay kalaki din aya. Ang yaman nagamin ti panangilo ka iti rin daw, nanang. Sige, panawan kayo tayo nakitisilid ko. Akaturturog ako. Ay, kain ka pa'y mangan Ada pa'y manabati si Daam. Nagluto ni tatang mo itay. Sigurado nga arak lang manan ti kinarga ti tiyan mo. Mangang kapay, sakbay amaturog ka anak kaw. Nasaya at mat na nakariing ka na din ko. Sikabot ka, manang. Manumatan nga aldaw, amadmadlaw mikin ni nanang akanayo ng ti panagin inom mo. Apay, ada ka di parikot mo. Ibagam no, anyaman dayta. Awan kami ngaminan kini Beverly. Anya? Jack maklong tinaramid na kanyak. Pampanunutok no niya tinagkurangakan ko na. Tapay ngayon sukat nak. Tinasakit. Amok pa'y tinangi sukatan na kanyak. Anya? Nagsakit na panunutan manang. Ngay ti manu atawan. Akaayan ayat ko. Naramid na kanyak ti kasjay. Jack mo no niya tiramidak tapno may liwliwag ko tiriknak. Iso ka na yun ti panaginom ko. Asigod mo ta Jack aramidan. Kasta ka di. Anak, talaga siguro asaan ada kayo tinaituding para ititunggal may sa ading ko. Sana bale. Patyak ang makasarak kan tumatlang iti babae ang mangayat kan ka itinapod no. Manang. Di mo ko mapagpapasan ti bagim. Si kan tumatlang ang tagbalin ang nakakaasi no bilang laang. Igaad mo kit di ti manggad. Igaad mo ti agtrabaho. Saan aday taagin inom iti arak tar aramidam. Makadadaal iti salon at dayta, Darwin. Nabartag ka manan. Nanang. Ay, unay kan anak kaw. Di mo kumamot papasan ti bagay. Gapulang iti panagsinayo ka ni Beverly. Nagsakit. Nasakit tinaramid na kanya. Awan lumasping ti kinasakit na nanang. Ada akong dita anak ko. Maawatak tirik nam. Agam tibagim tinakakaasi gapu iti daytangar aramidam. Aklunam kuman asaan nga iso ti babae aparaken ka. Nanang. Pag-aasim ta isarding mo kuman dayta panagin inom mo. Awan na sayat amaitid na iti salon at mau. Don't worry.
I can manage. Awan ti rumbo nga pagdanagan nyo, takabalak ti bagik. No ti pa nagkunam ket awan ti agbalin. Aparikot gapo iti inaldaw apa nagin inom mo iti arak. Nagbigdot ka. Nakarkaro kit di ang agparikot ka. Tamangan kit di no makaala ka iti sakit. Maala, ika maturugan. Baliwan tanto langan ti agsarita inton mausawan ka. Ada napatid nga ibagakken ka, Darwen. Imawag ni Antim Delia ijay Canada. Ang mga numayat ka nga agabroad, anak ko. Inawagan namot lang ka no ni Joshua kasinsin mo. Kayat namot ka na. Isuamayat ka matan. Dua kayo amapan ijay. Ay, kaya't ko launa nanang. Iso na lang tapare ko ti magastos. Nang runa kahit amutay matadakal ti magastos ijay. No may papaniti gastusam. Awan pagdanagam, tani Antim Adelia kanun ti makamoy ti amen. Nagsayatan ngayon kas tananang. Isumot lagayam nga umawawag kanyak ni Auntie Delia, hindi na minsan ngal daw. Ang jak na sungbatan. No umawag tumanan, sungbatam, tapno makapagsarita kayo anasayaat. Wala na. Interesado akmat iti imbaga ni Auntie. O anya, disidido ka kadi iti panag-abroad mo, ading ko. Uwan manang, nakadesisyon akon. Nasaya at nukas na. Ayun gayam, kumusta mo tan ni Beverly? Talaga ka di nga awanan damag mo kankwana. Awanan? Iso pa iti may sa pangayatak ama pa ni Canada. Tabarang ijay. Malipatak matan ang mamimpinsan ni Beverly. Darwin. Aging gay tama nang. Nasakit pala ti inaramid na. Nang runa, kat amok mat nga impay ko amin akabalak. Tapno agbayag ti relasyon mi. Nga mawalat ta. Ala, di mon panunutan dayt na ading ko. Nalabit asaan nga iso ti babae aparakan ka. Kun saan akas di aklase ti babae ti paglidayam. Addan tulat ta dumtang aparakan ka, ading ko. Hello, Auntie! Hello, kaanakan. Kumusta kan? Okay lang, Auntie. Kat kasano dagiti papelesyo. Nalpas ka din. Uwan, Auntie. Naisaga namin kini Joshua ti importante nga itugot mi. Nasaya at matnukas na kaanakan. Mala, enjoyin nyo nga ron tinabat-bati nga aldaw yun dita Pilipinas. Tanay, manulangan nga aldaw. Umay kayon dito, hoy. Uwan, Auntie. Di bagbagakan ka pa sa lubong. Adda ka de. Uwan, Auntie. Nagatangkon. Nasaya at nga ron nukas ta. O sige, umawag ak tumanan sakbay ti flight yo. Uwan, Auntie. Agan-anad kayo dita, ha? Bye! Bye, Auntie. Manulangan nga daw ti urayan ta kasinsin. Ag-flight tan. Uwan nga rod, insan. Kailiw kong tulakit dimot dito lugar tayo. Nang runa, dananang kan manang tina. Naku namon insan. Ang ngay Beverly. Amangan no kailiw mo to. Ha? Lipata mo na dyan kasinsin. Naragsak ti ipapantay dyan Canada. Dumang amin, no dapang panunutan dito ikat. Araramid at amin. Malipatak lang ni Beverly insan. Agam, saan matakas ka rin na basta malipatak. Ngamin, inayat kan impat patag kumit iti kastaunay. Sana bale. Barang makabirok kanto iti Canada iti balasang. Diyan na sing-singput. Kaya napimpintas ngam ni Beverly. Sika talaga insan. Trabaho ti gagara tayo jay. Saan kita babae? Ha? Ay kat nayon nalatan ah. Kanayon kayo kumangagan na di jay, anak ko. Uwen, anang. Di mo kumaliplipatan ti umawag kada kami no adda bakante nga oras mo, ah? Uwen, anyalaki din na ni Manang. Apay malipatan kayo aya. Ipalpalagip ko laang ading ko. Kun may saan ko maanatangkan ti ulo yu ijaya, itikas na saan nga agong unget ni Auntie Delia. Amangan mat no isang putyo pa ilaang ti kinamamartak yu ijay.
Ni Manang met. Ay, pudno ti bagbagan ni manang mo, anak ko. Nang rona kat agkadwa kayo ka ni Joshua. May samat day dyan nga umaarak. Di kay kanyag danag. Ikarik nga ipamaysak tag trabaho. Welcome to Canada. Ay na. Nagtataer kat dagituyan akakaanak ka. Agyaman kami, auntie. Ay, siyempre mata, auntie. Kat, kumusta ti biyahe yo? Ay, kaskada kami ngagdadamo. Medyo madanagan kami, auntie. Ay kat gagangay na lang dayta tadamo yo. Nga mairuam kayon to. Ala, intayo nga rudan. Agur uray ni Uncle yo ije balay. Nakasaganan ti pagsasangwan tayo. Kasinsin, idi madama tayo ngagpurpuros iti prutas itay. Nadlaw mo ka di babaya na kabado iti nangisit. Nadlaw ko man tayo dyan, san. Nagpintas nga rod. Apay, kursunadan. Ibaga matayam amu ka kankwana. Siga kit dimit. Damdamagag lang. Katanya kumaga po damagam. No saan mo akursunada? Sana ya? Damag nga rod. Awan mo't dakas na. Sana ya kasinsin. Panagkunag kahit Pilipina day jay. Insan. Madlaw iti lang nga na kahit. Morena. Isumot lang ti kuna kasinsin. Ay, jak malipatan ti lang nga na. Ay sus! In love ka manan insan. Nice meeting you, Sheila. Kastamat ken ka, manong. Darwin, kunamlat ta kanya kon. Agkatawan ng talagmat. Awan kaya, manuti tawon mo ngagtrab-trabaho dito eh. Talo atawan ko dito yan Sika, panagkunak, nabiit ka pa'y dito Gusto ka. Nabiit kami pa dito eh. No makit-kitam di kanayon ko akadwa. Insan ko na jay. Kasta ka di? Maragsa ka nak amakam-amukan ka, Darwin. Basta akmatkin ka, Sheila. Naku na ni Joshua kanyak. Alagam mo kayo kano iti may sa abalasang. Nga agtrab-trabaho matlaang ije pagtrab-trabahuan yo. Talaga mat ni kasinsin Joshua. Impakat naman ang tikinachismoso na. Awan matdakas na, Darwin. Naistorya na lang bata. Sa bagay matkit yan, te. No sa anak nga agbidot, ni Sheila ti bagbaga na anam-amom. Jenatayag a medyo narapis. Uwan, ante. Husto kayo. Kunak tupay ka. Pilipina mo't lang day jay. Nagamam mo kamin itinaminsan, idinapanak ijay farm. Ay gayam. Nasaong amin ni Tina idi kanya. Nga dakayan ayat mo ijay Pilipinas. Kumusta kayo mataan? Oh, amangan kit dimat no addama kunana. Numaki mo ka iti sabali abalasan dito eh. Kuante. Sakbay ngay mayak dito eh. Awan kami kini Beverly. Kanya. Insukan lang iti may sangamam mukmatlaeng. Iso ti dad dumaan na ngayatak nga umay dito eh. Barang malipatak ti amin. Ay, kastag ayam ka na kan. Ala panunutom latan asaan nga iso ti babae aparakan ka. Anya ti ammo tayo. No dito'y mo amasarakan ti babae akagasat mo. Ni Antimat. Awan makaibaga ka anakan. Basta agagat kan igaad mo ti agtrabaho. Dumteng tulat ta ti babae aparakan ka. Hello, Manang Tina. Hello, ading ko. Kumusta kan? Okay lang, Manang. Da kayo ngay. Ni Nanang, kumustan? Nasaya at kami latamat, ading ko. Kat, kumusta mo ti panagtrab-trabahom dita? Okay lang, Manang. Saan una yan narigat ti trabaho dito eh? Saan una yan nadagsen? Makaina na kami itinasayaat. Nasaya at nga rod no kasta. Ibagamlatan kini Auntie Delia nga imawagak. Pakumusta am tumatan da uncle. Kasta matan ni Insan Joshua. Wen, Manang. Ala, agan anad kaya kanayon dita ah. Wen, ading ko. Awan ti rumbang apagdanagam kada kami ditoy. Si kakit di at agan anad dita. Wen, Manang.
No agdato nakngata ka ni Sheila. Ada nga tanam namak, insan. Iti kasta kinatayar mo, insan. Imposible nga awan. Narigat timang namnama, insan. Ang rinugyam ka din ang nagdaton? Saan pa, insan? Nagkapoy ka. Rugyamon, insan. Iti kasta. Addan tumutan mayam among kada anti. Sakbay iti panagawid tayo di Pilipinas. Armamon. Tapno di da kauna anti sa balay. Narigatan. Sapay nagpintas ni Sheila. Nasken ka di pa nga ipakitak ti seno Marco kan ka? Tapno pa tiyan nakawan asawa? Si kakit dimet. Angaw ko lang dayjay. Si kakit di amangan no addan asawa mi di Pilipinas. Awan. Ura ipakitak mo't kin ka ti sino Marco. Kas makita mo to? Awan pa'y sing-sing itiramay ko. Kano daman asawa. Kanayon ko mga stress ti rupak. Ang saan mat? Saan ka di? Anya? Apay, makapa-stress ayan ti da asawa na. Depende. No, adapan nakabalin na. Ket umanugot ka. Ang mga no mabalin ti agdaton kan ka, Sheila. Ha? Iti kasta. Agbalinan ang marriage certificate ti sino Marco. Ken madan mo ten iti sing-sing ti ramay ko. Ken ti ramay mo. Anya? Anyang iti madamag insan. Agayan ayat kayon kani Sheila. Ay, saan pa nga rodin san? Apay nagkapoy kan? Sana bale. Mariknak mat nga da panagayat na kanyak. Ket amok nga iti san nga agbayag. Aklunan nak ni Sheila. Nasayat mo kasta insan. Sigurado ang maragsakan niyan ti Delia numamuan na. Saan lang nga niyan ti Delia, ha? Maragsakan tumot dananang ken manang tina. Iti ngamin na minsan nga imawag da. Naibagak nga dan sabsabungag. Kastaya, ket aramay dem nga rudon ti amin akabalam minsan. Tapno mapagwan mo ni Sheila. Iti kasta, adan ton yawid mo, inton agawid tayo di Pilipinas. Tapno malanitan man ti buksit. Kan makaigam man da taon iti sikat ti balasang. Ay, ayatan ka mat, Darwin. No kasta, agayan ayatan Sheila. Uwan, nabit pa idinagdaton ka kanyak. Ngam, saan ka mat ngamin anarigat nga ayatan? Diyak ilibak nga ididamo pa lang. Nagayatak matan kan ka. Agyaman nak, nakaragragsa ka kitang aldaw. Diyak may ladawan ti kinaragsa ko. Yes! Yahoo! Tangiwat mo! Ha? Kamabain ka dagiti aglablabas dito'y park. Pasensya ka na. Nalaos nga mintiragsa ko. Kasta akmat, Darwin. Kat sapay la kuma. Ta saan to apulos nga agbaliw ti panagayat mo kanyak. Sapay kuma, tadinak to ikalang. Sapay kuma, tadinak to paldaangan. Saan to apulos? Gaputan no siya ti agayat. Itad ko ti amin, Sheila. Diyak kayat alokon ti babaeng ay ayatek. Kat sapay la kuma, takasta ka mat kanyak. Ikarikday takan ka, Darwin. Maragsakan ak unay iti day tangay bagam kanakan. Agyamanak, auntie. Ay katagkalay sa kayon Ha? Agkalay sa kayon ditoy. Sa balin tulaangan ti selebrasyon ije Pilipinas. Agurnungak may mat, auntie. Ibagam tulat tano nakasaganakan kanakan. Tumulong ak iti magastos para iti panagkalay sayo. Agpaiso, auntie? Wan kanakan. Saan nagngagangangaw? No kayat mo oray itan. Iti kasta, malpasan. Tinapatag, makaala kayon iti legal a papelesyo kas agasawa. Sumarunon ton ti selebrasyon. Agyaman ako na, auntie, ha? Angem nako na ni Sheila, nga ijay Pilipinas ti kayat na pagkasaran mi. Kasta ka di, ay katawan parikot iti dayta kanakan. Umadanimatan ti panakalpas ti kontrata yo. Agrenyo kayon tulaangan kalpasan ti panagkalay sayo ijay Pilipinas.
Manulaang nga aldaw tinapalabas, manipod na kaawid ka. Ngumapay kasta tilangam. Kasla saan ka mat anaraksak ading ko. Kuha manang. Apay, ada ka di parikot mo? Saan nga na nagparparik na ni Sheila? Manipod nagsina kami di airport. Ah, ni, apay ngay. Anya nga to na yung naksarungkaran. Asidaglaang mo ti ayanda. Amom ka di ti eksakto nga ayanda. Naibaga na ti barangay da. Biro kaklatan. Ay katmapan ka Kaayan ayat mo mat. Di adda nga rod karbangam amang biro kan kwa na. Itikas na, maamuam matlaang no anya ti makagapo no apay asaan matan na nagparparik na ako nam. Amangan ket di mat no adda parikot na. Asaan na la maibagakan ka. Uwan manang, mapanak inton bigat ije lugar da. Apay nga da ka dito'y Darwin. May ka, di mo man lain pa ka mo kanyak. Kasano, kat di mo matsungsong bata na gitiawag kan text ko kan ka. Kung naklakid din nun niya tinapasama kan ka. Asino gayam di lalaki akapampanaw na. Pakawanan nak Darwin. Nagilimadakan ka. Anyat ka at mo asawan. Inayat ka mat. Kabayatan ti ka data ije Canada. Isulaang ta, jak na lapdan ti riknak. Iti nagkita kami manan iti sigod akayan ayat ko. Anya, Pakawanan nak Darwin. Ngam ay ayat agpailaang ni Richard. Pakawanan nak ko ma. Ngam saanan amatong paltikalay sa aplinano ta. Idi ka at datay dya Canada. Gapo iti nalaos apa nagayat ko kan ka. Naaramid ko tinagiliman. Sheila. Sapay la ko matamaawatan nak. Kang runaan ti amin. Sapay la ko matamapakawan nak. Agtali na adlaangan ken nilagip dagiti naragsak ana palabas ta. Ket agyaman nak iti panagayat ken panangipatag nga impakitam ken impariknam kanyak. Kabayatan ti kaadda tay jabalasiw tao. Lading hitag. Ngam natulagan ti kalay sabi ka ni Richard. Sorry talaga, Darwin. Ammo Miss F nagsakit. Ngamin iti may kadwa agundaway a nagayatak nasaktanak manen. Gapo iti dayta addan buteng kong agayat manen. Isong aging gaita ket baro akpailaeng iti tawen ko at 38. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapan ng yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Darwin. Ken ka pagayam Darwin. Adda dagiti tao adumteng iti biag tayo. Saan atap no agtalinaed no di ket tapno mangibati iti adal. May sa apalagip adi tayo rumbeng agdardarasudos kadagiti desisyon tayo. Masapul nga amuan ti kinatao ti may sa atao, sakbay nga ipaay tayo ti sibubukal a panagayat, panagtalek ken panangipateg. Iti kasta, saan tayon to amasaktan iti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Darwin, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.